Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom me phooj ywg, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib dua rau lub sij hawm thaum yuav txog 5 moos no na cov phooj ywg. Hnub no yog vas thib 19 lub 7 hli xyoo 2024. Es zoo siab rov qab tau los ntsib cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Es nej los nrog kuv mus saib ua ke na, hnub no peb rov qab tuaj txiav tsawb os. Av nkos nkos tas zog na, lub 7 hli no mas ntuj los los nag qhov txhia qhov chaw li os. Es zoo siab na, los nrog kuv peb mus saib ua ke os. Vas thib 19 lub 7 hli xyoo 2024 no mas los los nag tas zog na. Los los nag ces peb tseem tuaj txiav tsawb os. Es los nrog kuv peb mus saib ua ke nawb. Av ces nkos npaum no na, tseem los los nag. Nyob rau sab pem tim lub roob es tawm ib qho huab dawb dawb tim ces yog tim roob Kub Twm na, cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Lub roob nej pom pem tim no muaj cov huab tim no ces yog roob Kub Twm na, cov phooj ywg. Roob Kub Twm nyob rau Vias Cas no, thaij tau co co tsis tshua zoo nkauj na.